Hello, welcome again to today's session. This will lead us to better understanding of nature through Swahili expressions. You are all welcome. Karibuni. Tanzania inapakana na bahari ya Hindi kwa upande wa mashariki. Tanzania borders the Indian Ocean on the east. Bahari or the ocean is a Swahili expression about nature. Ziwa Tanganyika ni ziwa la maji safi refu zaidi kuliko yote duniani. Lake Tanganyika is the longest freshwater lake in the world. So lake means ziwa and bahari is ocean. Nikiwa Afrika, mara kwa mara ninaona jua, mwezi na mawingu. When I am in Africa, I frequently see the moon, the sun and clouds. Ninaogopa sana tetemeko la ardhi. I am very scared of the earthquake. Earthquake is tetemeko la ardhi in Swahili. Wakati mvua ilipokuwa ikinyesha, kulikuwa na upepo mkali, radi na theluji. When it was raining, there were a strong wind, thunder and ice. Anga za juu ziko mbali sana. The outer space is very far. So here, anga za juu is the outer space. We are continuing with Swahili expression about nature. Now, ninafahamu kuhusu mafuriko, maporomoko ya udongo na hali ya hewa kwa ujumla. I understand about floods, landslide and weather in general. So, mafuriko is floods, maporomoko ya udongo is landslide and weather is hali ya hewa. I understand about solar eclipse and lunar or moon eclipse. Ninafahamu kuhusu kupatwa kwa jua na kupatwa kwa mwezi. Solar eclipse is kupatwa kwa jua and lunar or moon eclipse is kupatwa kwa mwezi. Madini ya Tanzanite yanapatikana Tanzania. The Tanzanite mineral is from Tanzania. Mabadiliko mengi ya hali ya hewa yanasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. A lot of changes appear in weather conditions are caused by climate change. A lot of changes appear in weather conditions are caused by climate change. Umbo la dunia ni duara. The earth shape is round. Dunia inazunguka katika mhimili wake. The earth is rotating around its axis. Dunia is the earth and mhimili is axis. Kimondo hung'aa sana. The comet shines so much. Kimondo is comet. Sayari zote hulizunguka jua. All planets go around the sun. Sayari zebaki na Zuhura zipo karibu zaidi na jua. Planets Mercury and Venus are closer to the sun. Mercury in Swahili is Zebaki and Venus in Swahili is Zuhura. Sayari Mirihi, Jupiter na Zohali hulizunguka jua. Planets Mars, Jupiter and Saturn go around the sun. That is all for today. Thank you and goodbye.